Nambat 40. Pasian tawh kilai lai. Upa khat in nitak khat thuhilhna nei hi. A thugenna ah Pasian le Jacob kilaina thu gen hi. Piancil a lian 32, a neu 22 pan 32. Pasian le Jacob kilai, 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 kilai ci-in tampi vei tak kilai cih kammal a gengen le mipi lak pan a kiteisak pian khat in, "Upa pa aw, tua bekbek hong gen sam kei ve. Ko tel khin lua ung, tua kammal bekbek na gen sawt khin lua," a cih vial le hun zang upa pa in, "A sawt kei ngel ve, amau a kilai uh zan thapai hi ven. Kei a kilai, kilai, kilai ka cih minit 2 khawng hi pan hi ven," ci ziau hi. Mi pawlkhat in thu kigen khat ka theihsa hi cici thei uh hi. Mikangte i gamah hong pai ciangin a thuthak a gen ding, hong pai ciangin a thuthak a gen ding kisasa hi. Ahi zongin amau Pasian thu hong gen uh ciangin a thak hong gen peuhmah loin gupna thu mah genpi penin nei uh hi. Ei bang i cimtak phial zawzen hi. Ei piangthak i kisak mahmah hangin amau i omziate Khazih lim le mel sun nai lo, picing hong sa nai lo na hi zaw gige hi. I zakzaksate lungngai kikkikin nuntak kalsuanpih sawm ta ni maw? Nuntak kalsuanpih sawm ta ni aw. Nambat 41. A zi man photo tawh tha a la papi. Papi khat in company khat ah nasep nei hi. Nisimin a et zel dingin a zi man khat pua den hi. A nasep kipat ahi zong a man kalkal in tua man en zelzel hi. Tua bangin a zi man a et det lam a lawmte in a theih ciangin, "Bang hangin hih man en den na hiam? En den na hiam?" ci-in a lawmte in dong uh hi. Papi pa in, "Hih man pen ka zi man ahi hi. Ka zi pen ka thuak mahmah hi a, haksa ta leh tuni dong a kitengteng zo lai ka hi hi. Tua ahih manin ka nasepna ah bangbang haksa zongin hih zahin a haksa ka zi tawh kum tampi tengkhawm zo ka omkhop zawh mah bangin hih nasepna ah zong om zo ning, sem zo ning ci-in ka thalakna in ka zi man a en zel hi ing," ci hi. Mi pawlkhat in siatna lam tawh tha a na lala om thei hi. Hell tun ding dahhuai lo hi, ei bek ding hi lo hi hang, mi tam mahmah lel ding hi cihte pawl. Ei bek a sia hi zenzen kei hang, lungdam ding hi zaw, ei sangin a suksia zaw tam mahmah lel. Ei a hoih lua hi hang a ci om thei zanzan hi. Mi tampi nek, mi tampi hih en zong i sin ding hi lel hi ci mai uh hi. Nambat 42. Thungen ding pa ciah sim. Khualzin pa khat khamtung lamah nipi ni-in pawl dang khatah kikhawm va sim hi. Chairman pa mithak khat hong kikhawm cih a muh ciangin a pahtawina in tawpna thunget ngensak nuam hi. Sermon pa thugen khit ciangin la kisa dinga tua khit ciangin lawmpa in mithak pa tawpna lungdam kohna hong nei ding hi ci-in gen hi. Sermon pa man khit ciangin dinsa in tawpna la hong sa uh a, lasak man khit ciangin mipi kun ngeingai uh hi. Tua bangin a kun ngeingai laitakun a pam uh padem pauh lamah khedap ging khat za uh hi. A et phei uh leh tawpna thungen ding pa na ciah vingveng hi. A mizia tel loin i pahtawi nop hangin amau adingin maizumna launa hi zawsop thei hi. A maizum thei baih pawlkhat bangin kikhawm thak kidingsak in kimeises nangawn a mai kik ciang a kikhawm nuam lo nangawn om thei lai hi. A mi a bangci mi cih i tel loin na i sep loh ding zong a hoih hun om lo mahmah thei hi. Nambat 43. Sa gawh nuam ing. Hih zahin kilau-in i gam sung hong buai-in van man khangin nuntak haksatna bek tham loin natna tawh nisimin mi kisi ziahziah, mi kisi ziahziah in a galtai tawh bang tawh ki-awmin kilungkham mahmah hi. Nidangin thu zong a ngen ngei bek lo khat in zong thu hong ngenin hong lau thei-in Pasian tawh mi tampi kinai hi. Pasian tawh mi tampi kiho zaw tham uh hi. Hih hangin Pasian tawh hong kinaisak kua hiam ci-in ka ngaihsut ciangin Min Aung Hlaing na hi gige hi. Tua ahih manin sum nei hi leng Min Aung Hlaing sa gawh nuam ing, sa gawh nuam ing ci-in mi khat in gense hi. I gam COVID-19 hang le gal le sa hangin Pasian tawh i kinai theih zawk ding thupi hi. Tua hangin i zat theih leh i hamphatna hi zaw ding hi. Ahi zongin mi tampi tua bangin ki-om het lo mawk hi. Pasian peuh phunsan zaw kei ni. Sihna i cihte khong zong e, zite si-in Pasian tawh kinaina in neih cih sangin peuh kiseipiatsakin zu peuh dawngawp zawsop cih bang, i nu maw, i pa maw, i sanggamte maw, i it i ngaih khat hong si-in kilehtat zawsop thei hi. A sum pen midang hi lo, eimah kihi hi hi. Sihna i tuah ciangin hong dahpih a om hangin hong awi mahmah zong om lel hi cih phawk in. Mihingte lungsim tua bang hi lel hi. I tuah buaina haksatnate hangin Pasian tungah i kingak a, amah tawh kinai zawk nangin i lak theih leh a hampha kihi ding hi. Khatvei papi khat si hi. Siluang ni thum kikoih ahih manin tua sungin a ta, a tanaute in nuamsa mahmah in zukhamin om pikpek lel uh hi. Sinung khit ciangin misipa tapa in a vante a et leh cycle-te a kizatna in a pekgawp tawh bang tawh nasia pikpek hi. A pekgawp tawh bang tawh nasia pikpek hi. Tua teng a muh teh, "No, kei pa sih nuamsa si uh cia," ci-in hangmang hi. Ei mite a tamzaw phial tua bang kitam sim tham hi. Misite kihehpih mahmah ahi hangin a tanau teng mah in zu ne-in nuamsa mahmah lel thei hi hang. Hihten a sih uh nopsa tuak ve e i cih phial om mawk mah hi. David Yonggi Cho in, "Haksatna pen ka mailam nuntakna adingin ka siapa hi," a cih bangin i thuak haksatnate tungtawnin tha i lak theih a, Pasian muhna in i neih theih leh mi hampha i hi zaw ding hi. Isaiah in zong kumpi Uzziah a sih kumin haksa lungkham dahna a thuak kumin a sang penpen a lian kumpi tokhom tungah a tu Topa mu hi. Isaiah a lian 6 a neu 1. A haksat a dah a kah laitak mahin Topa mu hi. I tuah haksatna thuak hak i sak lai, i sakna khat peuhpeuh panin Topa muhna, Topa tawh kizopna cih bangin i zat theih leh a hampha i hi khinkhian ding hi. Nambat 46. Bang hangin na ciling lo? Thugen cilpa khat in mi mai-ah a gennop teng a ciling vet loin hoihtakin gen thei hi. A lawmte in zong a lawmpa lamdang si e, thu genin khatvei zong ding ngei lo napi-in a ciling vet lo. Ei lah mi mai ding leng i ciling, i gennop teng mang, i gennop teng mang dandan hi lai kici uh hi. A lawmpa kiangah, "Nang na ciling vet lo lawm, thusim khat nei niteh hong gen dih ve," ci uh hi. Thugenpa in zong, "Siaten hong gen za ngei nute maw? Siaten hong gen za ngei nute maw? Thugen i siam nop leh i mai-ate singbul bangin mu lel ding. Tua hileh i ciling lo kisinsin ding hong ci uh hi ven maw? Ken tua sangin a khauh paizaw in kisin. Tua in maw, ken mipite singbul beka mu loin mipite miksi zonga mu lo. Tua hangin ka ci a ling lo ahi ve," ci hi. Lau in a ciling lo takpi ding ahi ve maw? Hih thugenpa mawk zen bel. Na khat peuhpeuh kisin lo, kisin loin a kisiam cih bang om lo hi. Siatna nangawn sin loin kisiam i kicihcih hangin siattat zia bang cih siatsak ding cihte zong a kisin, a kihilh tampi om hi. Mi mai-ah thu genpak ding bek zong a baih hi zenzen lo hi.